Pour les questions touchant au maintien de la paix et à la sécurité internationale. Comme tous les ans, Azali Assoumani a gâché encore l'unique occasion de faire connaître notre pays au monde entier. C'est à la tribune de l'ONU que chaque pays plaide sa valeur ajoutée, ses revendications, son hospitalité et son positionnement géopolitique. Azali Assoumani nous a ridiculisés avec un discours qui est tout sauf pour les Comoriens. Il a lui-même démontré à plusieurs reprises, aux yeux du monde entier, qu'il parle au nom de sa délégation. C'est en tout cas le refrain qu'il n'a pas oublié, même si quelquefois il parle au nom de son pays, de son gouvernement et de sa délégation. Mes chers compatriotes, la délégation d'Azali, c'est sa femme et le valet Dulkamal. Devant les caméras du monde entier, on les voyait comme des sauvages sortis de brousse, éblouis par les projecteurs, ce qui les a donné de la fatigue du sommeil. Que retenir de son discours ? Des élections brillantes du secrétaire général de l'ONU, président de 66e Assemblée. Il trouve New York belle et intrigante. Il se positionne comme allié incontournable du Maroc contre le Sahara et l'Algérie. Il dénonce les changements institutionnels dans le monde tout en mettant un doigt d'honneur au peuple comorien. Il fait un appel du pied à l'Israël et pile et brade Mayotte. Il se soucie du peuple afghan, mais il n'a rien à cirer des Comoriens. Azali nargue tout le monde. À l'ONU, il plaide là-bas pour que le Comorien accepte sa justice. Ce qu'il plaide pour nous, c'est d'accepter d'être enterrés comme des chiens. C'est d'accepter d'être tués et torturés sans jugement. C'est d'accepter la dictature comme modèle. Non et non. En matière de justice, vous êtes le plus mauvais dirigeant du monde. Aucun Comorien n'accepte et ne donne crédit à votre justice. On a vu un jeune du même village que tristement célèbre Djae Ahmada Chanfi, ministre de l'injustice, se fait torturer, humilier, tabasser, parle de la conférence de Paris de 2020. Cette conférence, il n'a rien eu, mais il continue de se ridiculiser encore. Il n'a pas oublié les nouvelles technologies de l'information, son pire cauchemar. La loi pénale qu'il a évoquée à l'ONU, c'est la traque des Comoriens sur les réseaux sociaux. Il a parlé de la dialogue et la mission de l'Union africaine aux Comores pour se glorifier de ses assassinats. Bref, mes chers amis, le discours d'Azali reste du bavardage et du gâchis pour les Comoriens. Non, monsieur Assoumani Azali, vous ne nous représentez pas. Vous n'êtes pas légitime. Vous êtes une honte pour notre nation. Merci de votre compréhension. Bravo, bravo. Encore une fois, applaudissez très fort. Hama nde heli ramwambia ukaya ye hutuba yahe lugha ya Shifarantsa, ani nde hutuba yimbi yahe manifestation ya usiku wa leo, iwashiha oharumwa msafara wahe le fujari la Azali Assoumani, ikao ndo yaufanya oharumwa na mumre horiho Azali Assoumani uka hafanya zindji mahuru. Kadjari représenter mbapvi hano mahala yahenda, kadjari représenter mbapvi hano. Baada ya raidunga hutuba inu, ngaridjo idunga wiyo ye hutuba inu he lugha ya Shingereza. Walakini usiku wa leo ngaridunga wadjau, haubadilisha. Ngarendo raidunge pvadzima na Docteur Halid na mumreme kotiku, yarambiye zo. J'invite notre frère le docteur Halid qui va nous faire ce même discours en langue anglaise. Docteur, tsagelia hunu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwezi rirongoa kikomori hata Azali kadjaelewa. Ahara uroha. Idja harumwa ishizungu tsena, ndekeli iyo. Hata wazungu kwatsuelewa izo rimwambiyao. Uke leo ngarendo harumwa Wangereza rawaonese uka ngasi harumwa taabu. Wambe se ngadjo ka amani, djo hana ndrongoo, wadjale bwana woyi yarohe haraka, inshallah. Amina. Dear comrades, the United Nations General Assembly is one of the six principal bodies of the United Nations. It has a special advisory role in matters relating to the preservation of peace and international security. As every year, Azali Assoumani has wasted yet another opportunity to showcase our country to the world. It is at the United Nations that every country advocates its added values, its claims, its hospitality, and its geopolitical positioning. Azali Assoumani has made a fool of us with a speech that is anything but for the Comorians. He himself has repeatedly demonstrated to the world that he speaks on behalf of his delegation. This is the same chorus that he has not forgotten, even if he sometimes speaks in the name of his country, his government, and his delegation. Dear compatriots, Azali delegation is his wife and his servant Dhul Kamal. In front of the camera of the whole world, they were seen like animal coming out the pouch, dazzled by the spotlight, which made them tired and sleepy. What to remember out of his speech? Brilliant election, brilliant, brilliant election of United Nations Secretary, President of the 76th Assembly. He finds New York beautiful and fascinating. He positioned himself as an inevitable ally of Morocco against the Sahara and Algeria. He denounces institutional change in the world while giving a middle finger to the Comorian people. He makes a call to Israel and warns himself of Mayotte. He cares about the Afghan people, but he doesn't give a damn about the Comorians. Azali taunting everyone. At the United Nations, he pleaded for the Comorians to accept his justice. What he pleads for us is to accept to be buried like dogs. It is to accept to be killed and tortured without trial. It is to accept dictatorship as a model. No and no. When it comes to justice, you are the worst leader in the world. No Comorian accept and give it credit to you justice. A young man from the same village as the infamous Jaye Ahmad Chanfi, Minister of Injustice, was tortured, humiliated, beaten, and had his hair cut in front of a camera. This is Azali justice. As he is haunted by emergence, Azali talks about the Paris Conference of 2020. This conference, he got nothing, but he continued to make a fool of himself. He has not forgotten the new information technology, his worst nightmare. The criminal law he mentioned at the United Nations is the tracking of Comorians on social network. He spoke of dialogue and the African Union mission to the Comoros to glorify himself for his assassination. In short, my dear friends, Azali's speech is still no sense and a chance for the Comorians. No, Mr. Assoumani Azali, you do not represent us. You are not legitimate. You are a disgrace to our nation. Thank you for understanding. Halawe! Halawe! Ewa. Asante. Yeba. Ena wababayi. Ewa Mungu. Ewa Mungu. Ewa Mungu. Ewa. Ewa babayi. Yeba. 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 Azali. Yeba. Ewa Mungu. Ewa Mungu ha, ewa Mungu ha. Yeba. Wale shangwani. Wale shangwani. Aibu mindo yao. Warende haja baba. Warende haja baba. Wana. Yeba, yeba, yeba. Wana si tulonda sisi, nazareka muda. Yeba. Yemi jidu inu leo, ngwabonga. Aina hukuma ndziro, warumini wayo. Yep. Yep. Amoyo. Yep. Yep, yep, yep. Yep, yep, yep. Yep, yep. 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 Yep, yep. Wadjuha moyo. Wadjuha, wadjuha, wadjuha moyo. Wana, o wana. Yep. Nalawe! Yep. Yep. Yeba, yep. Hari sasa. Yo dhwamana Azali no ndrwani. Yep. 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 Babu wa watu. Yep. Et une promesse, une promesse sur la place de l'indépendance au Comores, on va mettre le feu. On va mettre le feu. Ça, c'est une promesse. Yeba. Ewa. Marahaba mendji djidje, na mumreme koti ku mwananyasi Atu. Uka ngasina besoin ya ho attendre la montre. Attendre la montre pia. Rowa zina, rowa heza, rowa tiki. Baada radunga hutuba yahatru yahe, yaonesa ufujari ya makalima mayi yalawa harumwa le tengwe lahe dunia, harumwa le bangwe lahe dunia, latolwa ni Azali Assoumani, ratsundru mbapvi hanu. Riyamba, ngaridjo yamba ha lugha zindji. Baada rayamba he lugha ya Shifarantsa, riyamba he lugha ya Shingereza, apvasa ngaridjo rayambe ili Uarabu wele. Hayini mdru djuo e lugha ya Kiarabu yaelewe, sha narilinde e lugha ya Italien, ukaya iyo handza matale, no situka mesemu mongoni mwa matale, ngamdjo zamba e Shiitali. Apvo nge ngamdjo para Ustadh Fahar. Afikiri wambe se, ngamdjo, Atu. Ewa, Atu rakati ya. Ngamdjo mwambiani hadisi ukaya ufujari ulio pvontsi dju. Na mwende mwangaliye ye amali ya hondro wa Farantsa uka iyo nde yadungwa pvasa. Ze nyumba zawo zitrilwa mndro. Ye magari yahawo yatrilwa mndro. Hahwandza ukaya pvasihwa, hama nde fundi yangu yanambia amba uka iyo shisa. Shisa. Hayini twabiya mbi yapvasa ngazitsahwao zifanyiwa, yamba uka wandru wahe daula ya haki, wandru watsahao. Hayini ndrongoo ye sirikali wandru wa Azali Assoumani, wedungu waifanyao, ili warihundre madzina warikaze, au ka ngaridjo redjei dingoni. Nasi ngari pvadapva, wallahi, billahi, tallahi. Karina uroha pvanu, tsi mpaka, mpaka, na ngamwamini ukaya ngudjo sa pvontsi. Ngamwamini ukaya ngudjo sa pvontsi. Apvo nge nadunge pvadzima na Ustadh Fahari, yarinike ye hutuba he lugha ya Shiarabu. Shukran. Kwezi watukufu, hama nde namna mdjuao ya uka pvanu, o wandru waendesao eze ndrongoo zinu, wasaidia ole fujari linu, wanu ndo wazungu, sha ngwapvirao mapvititi uhusu Warabu. Sha ye ya leo, ika ulazimu ike e discours ya leo ngarongozao e mafundi ikayao, ngamwonao ze twabiya za isa zendao na utsambaliya pvontsi dju hatru. Ndo wakati ya namna uliyo, ngedjo ulazimu basi ritsonesa uka hata mpaka nde yapvasa, ngasi pvanu ngaridayiliyao e daula ya haki. Sha inu discours yaka ulazimu ifanyiwa ne mwanama mtukufu Mohamed Ibrahim Maruf kayao, hatrende pvanu hadja haka uonesa, haswatan nde zilio Komori. Ya uka leo, entsi yahatru namna ya waswili, oliyo ya uka rione uka Athumani, dzitso dzima nde yandi yahe ntsi yahatru, sha rika uha ngaridjimanao, wasi ha wasi, hirentsi ye mndru ola. Haizo, aya mbili, nambiye mafundi ya ukana, risomesiwa, Al-Imamu Shafi'i, hamba ukana, enge kapvadjadja aya, hau kapvadjadja sura, harumwa Kur'ani kati wal asri. Basi, wal asri, basi idjotosha. Oliyo Mwenyezi Mungu hamba ukana, bismillahir rahmanir rahim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فأين أنتم يا علماء جزر القمر؟ أين أنتم يا منظمة العالم الإسلامية؟ أين أنتم يا جامعة الدول العربية لما يجري في جزر القمر؟ أليست جزر القمر دولة إسلامية عربية؟ فكيف تتركونها في هذه المهزلة تحت يد الظالم الفاسق المجرم عثمان غزالي؟ يا الأمم المتحدة، هل تركتم هذا المجرم السفاح عثمان غزالي لكي يطلب حقوق الفلسطينيين وحقوق بلاد آخرين والصحراء بين المغرب والجزائر، وهو نفس الشخص هو الذي دمر جزر القمر؟ Haizo ngarambiao e mafundi watru wa Komori, rwambia ukana, e mana mtwambia Azali zo masoma hindri, hauka Mwenyezi Mungu hamba ukana, لم تقولون ما لا تفعلون. Pvapvo kaswida yambao أتصف الدواء, eko sifiyo mndru dalao. Yapvo ne وأنت سقيم, nawe ngawe mwade. E unu ula bada upvi unu ya uka ngodjuwa urenga mviyo. Zandani pvanu ele dzadze la mndru mshe waho ilo. Eka mndru ngono mahala na madabala mndru kantsi, ya ine secrétaire ya ndo mwambia ukana, antsi hapvo, ndrongo kadha, undrangazize yapvo, ba izo nadjwandza nambe, e mwandza budja wala isa hamba. Sha ngondo warenge mdzadze wa hamba pvala ngamwendao shindoni, au ngondo, wala duwani wondo warenge le pvwanya lahe mapesa, au usoni mndru mdzadze Hamada wewe kwa hamba mndru. Aibu! Yadje yaheza mantsoda one ndrongo zazila. Eka mtsuona. Ndo pvimeni ya kantsi pvala pvala ile, kamwe na mndru mpvaza hijabu, au mndru dingoni iho. Bate protocole na étiquette, madame ya uko dingoni. Apvo nge ngamwambie mafundi wa Komori. Majuzi, tsudjuwa pvanu walamuha. Wende warenge ya uka, hari ngapvo mndru yalapviza mtrume. Engapvo yalapviza mtrume hama Azali. Basi wari mwambia ni ukana, لم تقولون ما لا تفعلون. Azali hapvashiya. Aviyo hadungana na wandru, wapvambe makosha raba nele koti la tijila lirondo wadahumbi, henda kalantsa drapeau za wandru. Eka nyi wandru mlona hamu ne ntsi iyo, eka nyi wandru mlona haya. Mdjo condamner acte Hamada zila. Halafu, o utufumu wahahe, hende hwamba ukana, e Palestine iyo, nge lazimu iyo, ike namna kadha, na ye nge lazimu iyo Sahara ne désert iyo, entre ya Maroc. E pvanu mdo ule shangwani hwangamize mna ntsi walaya. Ngondo wado ambia wandru ni kwandru leçon. Iyo, e maulama udo abidi wamwambie. Halafu ngarambiao nyi wandru mlo Komori. Ya uka ngamulanao. Nyi wandru mlo Komori. Ngamtao ze nyumba izo mlo. Eze nyumba izo mlalao ne magari yao ya wandru walo hunu. Eka kamtsudjuwa madjina iliya, mtsirenge ze mali za diaspora mtsitashonga. Nge lazimu iyo mdjuwe ya ukana ya diwani Azali. Leo mdaza, wadja wandru wiho wadje wamdailieni warongoa wafungwa na nyi yapvo. Pvanu sisi o unafiki wa shikomori, ndiyo ndo ambeza kweli wamba pvale na kufuru. Sha ngo watoto wala, watoto wasubuti wadjo wamba ba inyi watoto mlo Komori nyi wandru wendza shonga. Wandru wamba wenda kantsi amba sina shonga. Nyina shonga, nyi wandru mwangamizo mtsona madji, mtsona mwenje, mtsona msomo. Emone juzi, e lapitali, mone shetanda. Warenge mbadara, mtsudjuwa ila makurushazi, mtsudjuwa ila mafiluwari. Wabaya, ele panga lahe, ele kodoro ya lala. Emwade hatru hake hamano kafe amba, ele vushe lo manu wanu, nono wara kawona harumwa e Facebook yatsuka, ila rikabala rikaushe ele vushe liye bari jokarifu. Halafu leo, watsoka hamba ngapvo maulama u Komori. Waonao zidjiriyo, ikayao efasira pvala eswala izilwa ho prison. Haina mndru udjo towa prison ya Komori. Yapvo kana udjo uswali ya ukaka pvatsi ura hafu motsi. Eya pvili, eswala izilwa ho molopitali, haukana pvo uka ura hafu, nge mndru hadjo swali, haukana shuruti ya swala, atwahara, apvo nganyi maulamau. Mdjuwa prison namna iliyo, nyi maulamau, mdjuwa ze lapitali namna ziliyo, nyi maulamau, mwonao ze nkodo zinu, nyi nde mwabidi mtahadharishe umma. Halafu leo, Azali hata fanya ze aya mlala. Azali habuliye liwati, liwati. Mwenyezi Mungu hamba ukana haina mndru mdjo mparisa ngufanyo ya amali ya kaumu Lut. من وجده يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول. Ro urendo, ro urendo ibidiwa ulowa, wo nde Usilamu. Inde mana yapvo konga wa kaumu yangamisiwa sababu ya zindrongo zinu. E risala yinu tsikandza nimbeshenyi ni mafundi ya ukana. Namlinde adhabu ya Mwenyezi Mungu. Abdul Hamid Kishki hamba ukana. Haina mndru yarenda nayi. Ifo mzambe ya ukana ziya ika haraya wandru wamba Mwenyezi Mungu ya mtowo. Nyi maulama wa Komori mndade hawanafiki wendji. Haukana ngamwambeo si uru ulo wao ridaze. Nitsishemeze. Sha kamtsuambia uri uwo. Wadzadze wendji wadzadze wadje Komori kwatsusubuti. Owana wanu ibidi wabala wadje Komori wawaza kwatsusubuti. Iyo nde viol, iyo nde dhulma, wo ndo widzi, wo ndo mndro hitswa Azali ya ufanyao mdaza. Hasehe na urariye Kur'ani na ufasiri namna ntsao. Kapvatsi fundi eka mdzima apvo yarongoa. Leo, mdjanga mwambao ya ukana, hari ngapvo mndru yamba ukana, hari mtrume Nuhu hakaunwa mvinyo, mdjuhanyo tsi pia. Eka leo basi tsahambeni, pvakoni mema dhwamana, Docteur Abdul Hakimu. Hauka Docteur Abdul Hakimu wewe, ngawe yapvo ngasina maha mitsanu, Azali he wandru wafu, hafungu wandru, ngushiriki, ngena walimu, usiku mdzima warongowa, no usiku wamba ukana, Sambi ngena mbaro ndjema yarenda, sha ngena zembi zahahe. Yapvo katsu wa udhulumia namna iyo. Yo tsi ndiyo kauli ya Docteur Hamada yambe namna iyo. Saidi Burhani, wa mndru wasoma, udjuwao dini, eka nyina hu, mbuliya, wadjufumbuo, ndo warongoa harumwa Facebook. Apvo ngamwadjuwa unyi wandru mlo pvanu, wadjufumbuo walo Facebook warongoao. Wao kwana ukalmeshe, wao kwana uta amani ya uka kwadjasoma, wadjo hamba ngaridjo ulipva, wadjo hamba na pvandjia djau. Apvo nge, mshindwe ni ya burukane basi, ndo mana rimwambieni pvanu, ya uka événement ya pvira, pvandjaka pvanu. Na mdjuwe ya ukana Komori karitsina besoin ya fundi ulo na doctorat, au yasome ya mahala kadha. Eka usoma makalima mayili, huyarumia hwamba inu halali, inu haramu, ngaridjo hustehi, rana mndru udjosoma makalima shihu yatsodjokana mana. Basi nafikiri ngawo pvanu ngwafanyao hazi ngwalipvwa, Sha ukuna haja ne ntsi yahatru, utsiriamrisha sisi. Enda ambiye owatomba ho wa Itsandraya waziye horenda nayo wa Komori. Eka kweli. Enda ambiye watomba ho. Sha tsawe ngondo warende ndja mufti. Watoka unikwa gari, unikwa logement, yaheza tabu zilo Komori, ule Farantsa watsuparo zamba. Yapvo ngwatsodjifanyise dawe na Docteur Shami. Docteur Shami yasomo. Tsena hasome emahala wandru wendo usoma, au kasome ya iho, edini ya la ya hudja. Basi pvo yasoma, nge Japon, halola japonaise. Sha, utambihe ne ntsi yaho, we Mkomori, wendo Komori ina usiku, sha liwono, omhadhwara wende wako mfanya. Ule mhadhwara wa kinafiki, ya uka ngwendo mtsudje, wendo wambe ukana, eka ngwandzo ulowa, ngwandzo amani, ndudje na fuko djindwadji. Kawatsi mndru yadjibu, kamdjibu, basi mali tsalidjibu. Bawe mana nuhudjibu ya nizo nasoma. Hari eka hudungu tsena nguhuwo ndjiye na fuko la saya. Halafu eka ende hata kutsina pvanu wataliya, eza ulawe. Ezi nuzisome ya dahuwo mbe shirafi, no mnafiki. Akutsuziya ukana utsiwa mndru bure. Lelo uwone zadjiri na umini. Kwamba, eka wafundi wa kweli, izo ndizo wabidi usiku wa ndzane, ya uka usiku wa djumwa, wa usiku wa idi, wa mfumo, wa usiku wa urenda zema, wa usiku wa swadaka. Una usubuti wambiye djayi ukatsi djawu. Ngamdjibu pvanu, owakomori waridunga pvanu piya waone. Ya uka, haramu, tsena ngamtsabo pvanu ya ukana. Hadja hauwana she watru wafu, Ikoni kama lisowe. Ngena twabiya zirenda, ola duwani sha izo tsi ziye harantsi. Halafu, hili ni mahakama hata leo kadjafanya. Hadju zaka urongoa harumwa micro, halapviza ma journaliste. Ikoni kapvatsi mdji, otoka hata nakubali, otoka natsukubali. Kapvatsi mdji ulo na maulama wa dini hama Ikoni. Kapvatsi mdji ulo na ma intellectuel hama Ikoni. Kapvatsi mdji ulo na wandru wentsi hama Ikoni. Harumwa Ngazidja ila. Awe Komori. Yasa djiri hindri. Kama ni swafu wala lola Ikoni. Emndru mshe uparo Habiba wa Abdallah Halifa, ancien président de l'Assemblée. Hafu, hasa mwana ndo Simo. E Simo uwo kapvatsi paro na ndrongo za hayi, juzi yenda sa hati djisi lipo, na mapano ya mata ya vuriza shababi. O shababi wa ngamiya, wa mreme ya koti. Hata lelo ngalindao pvafanywa mahakama, hauka yatongeza madangazo ya hafa. Kama liso ya mfumo wa Komori, eka wanu watsatsa zao. Notable ndo udjodjistehi, ma notable ndo wanu, ba wanu, wafanya ada, wawirati, wafanya hazi wale mba hindru za wanu. Sha notable kuna udjuwa urenge dami ya madangazo, wado wado ndjamo biro ni kwa mapesa. Basi kama liso fu juzi ya djipermete, hamba kana uwaza mahakama, na ina mdru udjofanya bêtise, udjomfongowa. Hana ulasha mbali, harumwa micro, asubuti yamba ukana. Ngamina mabandi wa Ikoni, ngamina na mabandi wa Bango la Hambu. Yatsi makaulu ya mwanadamu, usubuti ya yambe no mwananiso. Enga Ikoni, kadjarengwa ni mapete, ni mafahabanu, ni wamezi, basi kaulazimu, wadjiri réaction immédiatement, kama ni swafi ya taye excuse. Ya biro namna urongoa. Sha Ikoni wadaza banga wandru ndiko ni kwa mapesa. Ngamtimizi no wambiya ya uka. Iwa baba mndru wa banyi ma notable. Kapvatsi notable Komori. E ma notable wafu wa sawa wata wata wa uhuru. Sha nga nyinyi ma notable wa kweli. Wakati wa Samata Hamada yanu nyi wa ufaya, mabeti djau. Basi, kama ni swafu waruniha mfanyiya ni droit d'honneur. Amba ukana, eka président Halima, yo urenga mapesa, aya hantsi yo urenga mbele kwa ihantsi bana. Eka wana wandza shoga wadja ya doto wa wanika. Azamba ukadja zamba. Azamba yo aibu wa baba yo ukana kamtsufanya hazi. Sha ngamdjo urenga za filu wa ramkazi mdaba miharuma. Kanidjuwa valeur ya mharuma. Mharuma ali wazara urari ya utafanya ulatsa. Arenge ze vaola hanyo livaya ne makosha raba ya hanyo abamba tola kutsozungulia. Banyuwe de marede ho wa mezi. Awange, eka kapvatsi mi Ikoni ya zamba. Kamrebo pvanu Place de la République, ni laani na be mafundi ya uka. Namliliya ngambiya Mnyezi Mngu nyi mafundi mlo Komori. Kapvatsi mtima ndani, ya nasihi wa wana wanu watsidjimane. Kapvatsi mtima ndani ulaani ye sitwabiya mbi. Azali inu nuhusi na nuhusi, wa Mnyezi Mngu ya utawutaliyo ni adhabu inu. Sina ukamle, sha kama ni so efuka za twari uwa. Ya pvuwe le jeshi la jari liuwe. Ya jeshi mwiti juzi, yende ya rongowe kila be namna ila. Yakeka hunu kuwani ya mdjibu. Izo ndizo nakandza nimwambiyeni. Owarabu wao, wao wafumula dja Azali. Eka mndru wa fasira تبت يدا أبي لهب وتب hautimizi. Wale yakavumbula wale Abu Lahabi, basi wamwisizoni hamba ukana, وامرأته حمالة الحطب. Uwo Azali mwendza shonga pvahe daye na habari shonga, ngadja Abu Lahabi, ne mdrumshe wahahe, في نار جهنم. Wandru djeke wafu, e mafundi wandru dja mwambe, wandru kado fumbuwe ze mbi zaho wafu wahanyu. Eka mwandzo fumbuwe dje mara twiziona wandru wahu. Ena iyo Azali yatsuka hwenda, bo matusha mfaizo e dini ya tayi. Mkausoma mdjo msomese. بلغوا ما أنزل إليكم من ربكم. Namsome izo mwasomesiwa. فإن لم تفعل, eka kamdjasomesa, kamdjamba izo mwasoma, فما بلغت رسالته, yapvo kamdjabeluwa e risala mwapvehwa. Nanyi mdru hamba العلماء ورثة الأنبياء, e maulama wao ndo warithi yao e manabii, e fasi yao ndo usoma izo mwazisoma, وقل الحق من ربك, hamba izo wasoma. فمن شاء فليؤمن, utsokandza kutsoamini, ومن شاء فليكفر. Yo nde risala lelo, nakawambia ninyi mafundi mlo Komori, nanyi manotable wahe Ikoni, nanyi mashababi yahe Ikoni, risala idjuwa yaukana emana mtsoudjuwa radjarada ili Hamada Gazo, pvanu mhulwa ni yamone, mwade mwado tsaba yo midjini, inde mana mwalala nyi mashababi. Nyi wababa, nidjo kambuzo wana hanyu wa Ikoni. Nyi makadre, nyi maintellectuel, basi kayiri bahi, ola nde bani hanyu kamali, sha kana usubuti ya mbeta simu. Eka ngamwandzo mwambilwa, ola kandza ridjibu, nende risomo, kama risomo, eka unda usomo, basi ele diwani keza tuke namna ila. Basi la wandru walola diwani, watimizi mengo mitsanu watolwa hazini. Arati wandru kume, hawalipvi, hamba harenge 16 milliards, ali hamba ngudjo wafunga wandru. Na djari funge, wandru waswili Komori, sha kadja djorongowa kila be namna ila, yake kahundru mbiya umdjibu yamwambiye ukana. Eba nu nyontsi piya nyi sawa, eni kanyina maconseiller, eni kamdjena mna urongowa, eni kanyina akili. Eba nu kamna nyontsi piya, na mwende mwaone ke mtimizi pvanu, mwone video, yalisanao le gâteau, ama ola nde mhaziye, yazikare mdjomba yamlisao, watiyele djimbo la I love you, wandru waunde shangwani, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nalawe! Shukran. Azali nalawe. Tsidao hwendelea no ndrongoo yuka iyo ndrongoo ya handani. Ndrongoo ya handani warumwa, urangu wakati randisa mbwana inu. Ambia atu ya Madjiriyo ndrongoo hama nda inu. Ike mbandzi wa Kikomori yahime yalaani, na wadjau, yatiniye shiuno wandru ikao ngwao harumwa mbwana inu. Na mumreme koti kuu ye artiste woyi, urongolwa Ahamada Smith. Ikao ngamdjuwa uka un artiste internationalement reconnu. Hama Rofu, hama Soprano, hama no wasaya, yaonesa ukaya, c'est un vrai révolutionnaire, Ahamada Smith. Honizo, na ngushukuriyo, ngurande hommage, wandru ikao ngwao harumwa place inu, rangu, ngasina maha mili wa wanangu wane inu, ngaronga Mungu, rimhundre yadje pvanu, yaonese wananya ukaya, uvandzi wahe, ngudjodjo hamba za siasa, yapvo ikao ngudjodjo hamba za mahaba. Ngaruvoshela marahaba mwananyasi Ahamada Smith, izo ikao wafanya, nando, nditini yo shiuno, sarudoba. Apvo ra dhukuru, uvandzi na duge pvadzima na. Azali nalawe! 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 Aibu! Nalawe! Nalawe! Libéré ! Marahaba DJ. Ngarikoshira marahaba DJ. Ngezamba pviye, mana mbuka tsushi hata. Ewa, baada ya radunga pvadzima ne, mane yasi yarionesa ihutuba. Ngarendeleo ne zo hutuba zahatru. Ngaridjoka ya ndrongoo mbi zindji. Ikao ndo zarendeha kaya ngazipvirao harumwa wakati rilo unu. Zanisa mbi ngazendao na ukambi, ngazendao na ukandziro. Ngasina wandru ikao ngwafanyao ze tabu izi. Yaheze ndrongoo zidjiriyo. Wadjimlisa. Izo ikao ndo zadjiri, oharumwa ze ntsu rakalizo hudja. Ngamwombo Mngu, ike ngamdjo humremea koti ikao ngalidjo uka dziro, mana hafanya msafara wa hule. Yadje yazambe ezidjiro harumwa entsi yahatru, narimremee koti, narimremee koti kuu. Na mwananyasi mwengoni mwa wandru ikao wakantsi harumwa ze kanali zaheze réseaux sociaux, hauonesa ezidjiriyo, reze viol, reze violence. Nane zahusu ze ndrongoo za kisiasa, nane mwananyasi Bolt. Ikao, halawa harumwa le djidji la Lyon, hudja dje yarionese ye actualité ilo harumwa entsi yahatru, actualité ikao kazitsi kaitsi rema koti, sha ngiyo ya ulaani, yadje yamwambiyeni, eheli ikao ndo ya shinda yazitanabali. Ngodjo rehanya, ngodjo rehanya. Koti, koti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi wananya watukufu ikao ndo mlio harumwa le lango ya République usiku wa leo yinu. Tsihundriye bahati ho mbiro hangu hunu ili udja ripartage mbapvi. Ila namna ikao ndo rikaweleza rangu maha harumwa mbwana yinu. Wenge ngamdjo niswamiha uka ngamdjo ukaya tsidja hunu harumwa hazi za shama ikao ngamshindwa hunu ntsi pia. Shambwao Association Faina. Ikao mengoni mwa ze juhudi rifanyao sha mwono zadjiri leo. Baina Dzahadju la Mbadjini na Simambwani ya mwananyasi ikao harelwa hitswa ya makati yanu, hasibabu ndrongoo zokaya hutuhumulwa no uka harenge mwana wa maha 12, hamrendezio hammitsu. Mwanadamu wo baada yaremwa nyendo, yalazwa pvo ntsi yendo tsindzwa, hahundru wandru wadja wamhifadhwi sha le gari lahe litrilwa mro, lende mwandaya. Yapvo ngamwonao combien de fois ze ndrongoo zilo pvo ntsi dju ngizo ndziro, izo rihabiliwa harumwa mabango yanu usiku rangu laya Tondani. Izo zodjuso wa Komori, sha ngariaminio ukaya, pvatsiko mndru djosa twamaya ukaya mbwana yinu, inu mbwana ridjuwao namna rayandisa, na ngasina twamaya uka ngedjo hisa, en faveur yaho wa Komori za mbwana rwanozi. Amina. Nirenge yapvo. Tsirenge bahati nime pvanu harumwa dakika zitsodjoka zindji, hauka ngamdjuwao uka ngamlemewa ho msafara utsondano udja hunu. Sha ili nionese mbapvi harumwa ye actualité ya mwiso. Ikao ngebidi ri interpeller ye wananyasi walio harumwa entsi ya Komori. Oharumwa emidji mbali na mbali, haurenga mfano, ze ndrongoo zadjiri wakati wa mwiso unu, ikao rangu djana masihu, hata leo mziono, zahusiana no mdji wahatru wa Mnungu, no mdji kapitali yahe Hamahame Mbwankuu wa Mbeni. Rioneso ukaya zinu nde ze effets ikao mi uzamba hakuu sociologique. Haukaya ye société yahatru nge évoluer yo. Hama nde ze société pia, sha riwaswili harumwa daraja ndziro haukaya ye ya Komori ketsina mlezi. Na ngamdjuao ukaya heni société ikao ketsina mlezi, yapvo ngedjendesao. Neka ngedjendesao, yoyo ka hama mbuzi ya msiru, na yeye parisiwa heni mwinyiyo, yeka oneha sheni mdru etso irenga, hairumwe heli yandzao. Niwaswili harumwa daraja udjuza wananyasi walo harumwa libavu linu. Oliho ndeze dégâts ikao yontsi pia nyi Wakomori, na nyi mazahiri wahazo. Zaoneha rangu ngasina mfumo pvanu, ya wananyasi ikao wadhulumishiha, ha ukaya wa Ulaya, baada ya pvwende succès, ngaridjo hamba sorte ya règlement de compte, ha uka mdru ndi mwono tsena djana, pvwapiswa nyumba nne, sha kazidjesa yapvo, pvwadi tsena pvwapiswa na duka, limkini ha ukaya, la mkazi waho mdji wa Mbeni. Yapvo harumwa izo pia renda ndzari zambe. Handani ngaridjo oneso ukaya, zinu ngizo na ndrongoo ikao bidi keze interpeller ye madhwamana ikao, ndo wambao ndo warenge ntsi. Ha uka pvanu, haina namna itsoka ntsi Makomori. Ranyi mlo pvanu rwadjoka udunga izo na ngo pvanu. Na mshinde mdjuwe ukaya, udhwamana tsi leka mdru ngena titre. Udhwamana tsi leka mdru ngurengo mali. Udhwamana tsi leka mdru ngudjopasha avion, yende mahala yende yatowe discours yambe, mi raisi, ngamdjoka ufanya mkontsi wa ndani usiku fulani. Harumwa wakati ikao, hauta parenthèse harumwa zo ndrongoo izo. Ili nimweleze ninyi nyontsi pia ukaya, pvatsike mdru djo be influenceha, hau ye intimideha, hau ye interpelleha he makalima ambao, no wandru warenge ntsi yahatru leo. Hauka eka nde maarifa, eka ndo ujuzi, eka ndo ustaarabu, wallahi al-adhim ngamumlapvioni, ngasi washashi maha labda, sha eka nde ze ndrongoo izo risazi waswili, nasi ngarizionao mahala rendao. Ngasina maha yo waza, ngamdjuao uka Nations Unies, ikao ndo mbaba Lukumani yenda karongoleya, yaelezo uka nguoneso ushahidi ukana ye ntsi ya Komori ngedjo kahonana harumwa mahadisi ya ndani, ula ndo mahala ratsotolewa ze résolutions zahe she isiwa sha Maore. Hawa Komori mlo pvanu, no waridungao, ngapvo mdru ya paro shiya mba ndrongoo, rangu entsi yo hata leo, yahe Maore uka ngiyo Komori hau kayitsi. Ze ndrongoo izo zirengwa, zirendwa beramu, zirendwa ndo shano shomeya, zirendwa ndo politiki ya Komori, washe hantsi ha stratégie, ili heni wakati, wado djuso wa Komori hele siwa ilo. Yapvo nge eka ngapvo ndrongoo zo renda, eka ngapvo ndrongoo zadjo kazilawa, tsi ndizo Azali yamba djana, ha ujuzi wa Nations Unies, ya uka ngo ndeho ntsi mkontsi wa ndani, ngurengo dunia mazahidi, ha ukaila, ngamdjuao he révolution iliyo apva harumwa dunia ukaya, kapvatsi mdru utsaho haja ya mwananya, sha ni mdru utsaho ze intérêt. Yapvo ha uredjei. Harumwa le suala lina kauli ndji. Luhene suala hama haswa. Wahe, le bavu la Hamahame Mbwankuu, oharumwa mdji wa Mbeni, nano mdji wa Mnungukaya. Ze ndrongoo zilio apvaha mashababi, warenge devant. Warenge devant, sha essence ikao ndo rarenga, en tant que shababi, kaitsi bénéfique, kaitsu ni réjouisse, kaitsu nonesa twama. Ha ukaya leo yinu, mwendje harumwa midji yahatru. Ngamwonao uka wana wendji, wafanya ze hada wonde mashababi mabani hatru. Ana hata wanashe watru. Mwendo ndja harumwa midji, mwazeze diplôme, zilo harumwa midji kazitsizo waziha, hata leo mdru katsudjuwa, mdji mhuu na mdji mtiti, ha sababu ndeze ndrongoo izo. Mwendo ndja harumwa midji, wo ustaarabu ulo harumwa midji, ye mbawa ya kitekniki, haina fazi yontsi pia, ngizo harumwa midji yahatru. Sha ngarihuwao dja shiyazi, hauka ngarihuwao hausiya. Wakati ikao wazee wahatru, wakauruma ze mila zahao, ne ze ada zahao, hauonesa usuluhivu wahe midji yahatru, na mdji baliyo, si mashababi wa leo ridja, rirenge essence ye ndrwadji, namna ya ukopeya, uka leo dunia leo, ngiyo harumwa mikontsi, ngiyo harumwa promesse, ngiyo harumwa mdungano, ngiyo harumwa namna yo concerteana, sha ridjihundru ukaya, ye namna ndzima rilo nayo leo, les règlements de compte. Yapvo nge tsika utsandana, nioneso uka ze ndrongoo zinu ngizo na madhwamana. Ye madhwamana handa ndo wabidi wabile yentsi. Ndrongoo hama nda zinu zadjiri, rilo na mfumo, yaka ubidi uka wandru wadjuha djana, wandja harumwa mdji wa Mbeni, no mdji wa Mnungu, waoneso uka ngo madhwamana wa kijeshi wabiriliye, zila ibidi ke waziziya rangu esa usokaya. Ye pare ibalwa, ngapvo wananyasi waremwa mawe, ngapvo wadungwa na magari, iyo ndo wakati yako bidi interpeller. Sha tsi ndenyu ramba o médecin après la mort. Pvanu apvaho mdru osa undjia, ye bidi wasiri djikomeye, ye maraiya, ye madhwamana wahe le bavu, wafanye hazi ha ukaya, ye guerre kena uka nyangu, yeka karidja djidentifier, radjidjuwa. Lole manikao. Tsitsanga se appel pvanu, nitsaho wazee wahangu, nane madhwamana wahe le bavu linu, waredjeyi harumwa mkontsi wafanywa juzi Mbeni, wa interpeller Hamahame, ya Hamahame wasezise nyafu ambaya, hauka le bali nlika juzi, oharumwa mdji wa Mtsamdu mtsiliwaze, na itsi kudja washili, ze ndrongoo zinda zinu wizo, pvatshili ze dégâts matériels zinu, zidjiri harumwa midji iyo, zila wa leo zindja harumwa Hamahame, yo nde nyafu amba. En tant que mwana, yalo harumwa le bavu ilo, yalo harumwa yenye iyo, ngamdjo pvanu nidjuze, na be kapvatsi wandru wadjo dja rundile ndazi, hauka mdru yarenge ntsi yahatru, inu adui ya ugwa, ngamumdjao nyontsi pia, ye utsura, ye zadjiro hao djana, yatsuzimiliya, kodjo amba za bavu djindrwadji, hauka we ye hamba diviser pour mieux régner. Ye pvenge yapvo kwezi. Wananyasi ikao ngari harumwa le bavu linu. Ngamdjuo uka wakati unu, occasion zindji ngazisaisissewao. Ne mndru yarenge ntsi inu. Hauka ngapvo midji, ngapvo mabavu, yatsaha yahundre ndzia, yayandjiye, ha nvuu, hau ha wema, katsushinda. Hafanya heni influence yontsi pia, ngamwonao ze nomination, badi hata mwono gouvernement, yusiwa, wahezwa ha dharura, no ili yaone ka ngudjo shinda, yahundre ndzia yandjiye. Ngudjo jouer harumwa ze sens zinu pia, haina wakati wadjo ka babaya, harumwa mdji mdzima pvanu, msa mwono ka Radio Nkazi, yatakewa, ila procédure ya utsaha, wabuhe namna, yoka mbe se mkazi wandjilwa, leo inu Mnungu na Mbeni, ye ndrongoo inu ngiyo, ngedjo djuwa kwa shabaha, wandru wanu watenye midji iyo, hata he midji pia ikao leo yinu, katsushinda indjia. Yo nde mana ikao, ngebidi ritsebaho, ngebidi relewe stratégie yahe mwanadamu huyu. Uka we tsi mwanadamu ikao, wananya wende mo likoli, kweli hadja harumwa école de guerre, hunu Farantsa, wandru wazamba, sha ye namna yasoma, kadjasome stratégie ya Mfarantsa. Hauka Mfarantsa nge en Afrique ba Komori, ngwindjiyo, ngwitsomowo, ngurengo ze faida, yeredjei pvanu, yedja ina fuishe ntsi yahe. Mbaba Lukumani, hende hasomo eze ndrongoo zinu, hadja pvo ntsi dju, nguri divisé, nguri tsambazo, ngudjo harumwa emidji yahatru, sha heze intérêt zahe personnel. Yo nde mana ikao woyi mnanyama umo, woyi mndru hatwari, woyi mndru ikao nge bidiyo, heni wana Mkomori ikao leo yinu. Hasomo ha ukweli. Nguelewa ye namna ye dunia yendo leo. Nguelewa ye namna évolution sociale yendao. Kaole bali inu, lintsinongo labidi lirishangaze, liripvehe hule, hauka nyontsi pia, kasirinya sho pvondze, rwalo mo ndani, ngoleo uka ze karne ngazibadilihao. Na heni heli karne yabadiliha, yotsodja ne maludja yahayo. Yeka hale wandru waka udo wana ha mipanga, ndo inu riwaswili harumwa bunduki. Yapvo emana rawaswili yapvo, yo nde namna ye dunia ilo leo, izo pia zilala, pvadja zindru djina, she zirishangazao, na pvo wanadamu walawa harumwa ze ndrongoo za ulana hama zinyama, za uka hama makanibali, sisi tsasi rabaki, au contraire, ho ndo mahala riredjeyo, yo wandru wakaya warohao. Ridja harumwa shabaha kwezi watukufu, namna yo ka pvaze réseaux sociaux zinu, inu ndo mbwana ya mwando, niwonao ke mana mndru ileo, yatsosubutu djusa dji, yatsosubutu djusa hitswa, oharumwa mabani yahe, reka ndo Afrika, ikao, nguko pezo warendao, loka ndo walo à l'international, ndapvo elo ka ngasi hunu sontsi pia, ngaridjuzo ze ndrongoo zinu, na mi ngamumnikoni haduko pvandrema pvanu, pvanu ngaronehao ne dunia pia. Pvanu heni mndru nguono. Ipvenge kwezi watsino kamle, tsoka ndzandje nisoutenir wanama walo République, nisoutenir wanama ikao leo yinu ngwawanao he amani iredjei harumwa le bavu la Hamahame Mbwankuu, ndronge pvanu kimwana Mwitsandraya, kimwana wahe le bavu, kimwana wahe inye, nihambilio wazee wangu wadjuhe, ndeka karidja djishwa wasi, kapvatsu djo ritsaha, wa alayhi salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mpaka, mpaka. Zipatana wa Komori na ridjuse zitswa. Zina hau haraka riwambie wavumano walawe. Kwatsi mapakane masiwa ya hatru kibla. Wamalisa ye mabavu mo midjini ngarichina nao. Yeka wona haya wadjodjose mihono. Wambe ridja toba, wadje na tauba. Ezi ngiyo na msacha djako udjuwe zihwalwao. Itendelwa ni mabele kama peke keribadi. Msada na rangariwa. Wakomori na ridjuhe, rilinde masiwa. Seho mabareni, ritsilie mizinga. E mwana ya mamu, baba ya pesimu. Niko ine kaze kifu, imeliwa nenao. Mapambano ya siasa, na mtendeli mdukeni. Niko kwa weye masiwa, niko kulwa ezitswa, niko lwa pia. Wakomori karidjuha ba entsi ya hatru ipotea. No waipoteza ndasi maraya ritike wachinga. Wala wadjinike ezi heze vuyu waritawalia. Ze akili ziwatawale djahazi waliremenanga. Ena usiku wa hasha maiti za hafula. Violence zindji ho wana washonga. Nariseho mabareni riwanene mayaho. Isilamu tsidi wazeye wanao ye wanao. Wepa huku ijihadi. Nina lichuhe. wafosao. Owendza akili wahe ntsi ngwatria omweni. Mdjuhane maswala bwe mwatrende na ngwalino ze damu. Komori hakika ngiyo taabani, onatsukalo munda walo na imani. Ye masiwa ya Mungu daraja wana walwa wasiyo, seruli baisi wana mwiyo, kama mjazaje, wana hayondo wabaki. Wakomori nalidjuhe, limwawile masiwa. Semo mabareni, riziki ya mizinga. Ibada ya mabuku, baba ya pesi. Uhuru alileo hasubuti hende mashitaka. Aka makomori mwendza mali katsulala mbweni. Mwendza haki kudjiruro magobani haki zingwarima. Kaya bahamo wangu ye udjo ne mwana dibe. Mungu lo mtiti shahari litsizambe. Leo ye hari pvanu ritendelwa ni mazarifu, nena mna mliro mao, nika msihule nezi ya Firauna. Olina idjuhe kwa wakati uja. Sebo mabareni, itiye mizinga. Mali ya kuzi wa Firauna zikusa. Kadiwona karizi mswida leo tsi ndo mwiso. Ngwadjiparao mo mitshini kama karibiso. Wekende yaze swala za djumwa wakati twahara. Ye masiwa ya hatru wallahi mdjaozo. Ze swala za hatru ngamdjo urilibazo. Mtenderi mdunguni hati zizo la mizinga. Sha wallahi karitsi bali. Nidwa ni imamu, yatsodjwa ufunga swala. Ona yezi misha. Bravo, Majenga. Eh oui, il l'a si bien dit, le chanteur. Le moment est venu pour que les Comoriens descendent dans les rues pour demander le départ d'un président illégitime et illégal. Un président qui ne fait que tuer, emprisonner sans raison. Descendons dans les rues pour demander un état de droit, c'est ce qu'il a dit, le chanteur. Hata hari mobilisé. Hazamba e mhezadji, ukaya naritsanganyihe pvadzima uka wakati udja, risiho mabareni, iritsire bunduki. Riwaniye ntsi yahatru. Narimreme kote chanteur, emana tsi ndo uka rizini bahi, sha hari hamba, na ndrongoo ikao zo za haki, ya ukaya risiho mabareni, rifanye ze mbwana za lazimu. Iyo namna ya upara, ya uwapvandzi, sha wadjau, ngapvo wandru wa kisiasa. Ikao ngwao ne namna wadjau ya upara, ya usensibiliser, na umobiliser, ili wandru wadjihundre harumwa mbwana za haki. Apvo nge ngamdjo tsaha mumreme koti kuu. Mumreme koti kuu we mwananyasi. Mwengoni mwa wananyasi wa eze mbwana zinu. Rangu nda pvala hata lelo, ramba, riomba Mungu ike zikaze pvanu siku ya lelo, ike ndo ne hutuba ya mwiso, pvanu ha ukaya Azali Assoumani, no wandru wahe wasi pvontsi. Amina. Ye hutuba ridjoka uzitowa, rizitowe harumwa e place ya indépendance, amina, ya he ntsi yahatru. Amina ya Rabbi. Ngamdjo mpara e mwanama Lafèvre. Yadje, ya sensibiliser, ya mobiliser. Lafèvre waye! Daula ya haki waye! Waye! Tafadhali mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakomori watukufu, waungwana, wahe diaspora, ukaya ngam amini, ukaya heni mwananyasi, baba hatru, no wadzadze hatru watukufu ikao ngwao pvanu, wendao mbio hama nda zinu, wariumbisao na ndjema hama nda zinu, wao waungwana, wao wasalimiha, wao wotsi wamezi, wotsi washamfu, wotsi madhwalimu. Ngapvo usiku, hata ndjoka undjia harumwa ye sujet, ndjoka ye sujet ikao yo pvandza mwana. Bahi ngapvo usiku nakala Courneuve, ikao Barufu hakaya apvo ngapvo bwana, ikao mongoni mwa bwana, wako usaidia yezi ya majuzubi. Bahi ngurambiyo ukaya, pvanu nganyina haki. Sha mi pvo namba amindaye, ngamindaye. Sisi ngarandzo rimwambiye ukaya, eka mndru hesani ka mndru haki, yapvo mndru nge mahakama, yapvo mndru hesa hukumu uka wandru wanu, tsi ndo tsoka wadjikaza daula ya uhaki, sha harudisa na ngwauna uhaki. Tsi kwandza namba ukaya, namnadje ridjo mobiliser wa Komori, ikao ngamdjo djiviwa, eka mndru dja Paul Tole Mze, yakana discours pvanu, na mwisha yavumbwa association Faina. Namnadje Paul Tole Mzeye, namnadje Hassani Goda, mdjoka na association Faina, na mdjoka na association Les Petits Anges, ngamdaiyo justice, no kamtsuhandza mrongozo warendwe mahakama nayi, uka ngwarendo nayi. Iyo ndayila mwana Paul Tole Mzeye. Ze association izo, leo wamba uka ngwazitunga pvanga mwana ya violewa, ngwadaiyo mahakama. Leo ngwatru ngwadaiyo pvanga mwana ya ulwaya, na ndo iFaina, ngwadaiyo mahakama. Namnadje mdjoka udaiye mahakama yawo, no kamtsuhandza mwambe kalima la mahakama, no kamtsuhandza mwambe kalima la kisiasa, no kamtsuhandza mrumbise, rabeze ndona ipvo tsidju, eya mwenyi nganyi wandru hindri. Eka hakika ngamwambo kweli Paul Tole Mzeye. Na wo tsi we mashishiyo, tsengela pvanu wishiye, wende waredjeye association yaho, wambiwe ukaya, eka ngamdaiyo mahakama, apvo lazima hu, ngamdjuwa ukaya ye garant waheze institution, wo nde raisi ulo pvo ntsi dju, eka mahakama ngendo nayi, yapvo raisi ulo pvo ntsi dju nge muyi. Yapvo ze association zahanyu, Mlingo hamba ngamdaiyo mahakama yafanywa ha uhaki. Sha kamtsandza mwambe siasa ya kipolitiki. Ngezo ngamdjoka uzambadje? Ye ngamdjoka udai mahakama yende ha uhaki dje? Eka mtsandza mwambe uka wendeswe mahakama ngwao wayi. Eka kamtsandza mwambe uka wendeswe mahakama ngwao wapeu. Nge kwezi wadzadze hangu watukufu. Wadzadze wendza irumbi. Wanashe hangu wa baraka. Ikao ngamdjitoleyao mwedja mwaremwa ni mvua, mwaremwa ni djuwa, mwaremwa ni neshi, wa harimwa mabangwe yahe Farantsa, ili mdailiye Komori uhaki. Nyinyi ndanyi mwana we djihadi, nyi ndanyi mlo na association ndjema, nyi ndanyi mdaiyo ze haki zahe Mkomori. Nyi ndanyi mwandzo wana hatru watsirendwe twabiya mbi. Nyi ndanyi mwandzo wana hatru djafaina, watsuulwaya, watsiviolewa. Waka mdja ngamzambao. Nana zitrendwa yenge mshindi mdjo zifanya. Nge kwezi. Ngamdjuwa uka tsi nikwa mada ikao yo tsi nyangu. Uka inu mada yandzao mndru mwendza thawabu. Inu mada yandzao mndru mwendza kabuli. Inu mada ikao yo handza mndru mwendza faswaha. Ye mndru mwendza faswaha, wo 313. Ewa wo mba, nde mitrume. Wawo ndo wandru ikao Mnyezi Mngu hawanika faswaha, hawanika kabuli. Sha rambilwa wadjau riweshiliye, riwadundze, riwombeze dua ha Mngu, wa umma wa Muhammad swallallahu alayhi wa sallam warishiliye. Hoka ngasi mwengoni, si wandru ikao ngasi pvanu, si ndo wandru wa mufti, na Bajrafil, na si rilo pvanu, si ndo wandru ikao ngasi mawarathatil anbiya. Hoka si nde ramba wezo Mnyezi Mngu na mtrume wamba rambe. Si nde ritsaho ye Komori iye shindro. Si nde ritsaho ye umma uwe shindro. Apvo si nde mawarathatil anbiyai, sha Mufti Abdou Bakar na Bajrafil, wawo tsi mawarathatil anbiyai, hoka ngwao kinyume nizo Mngu yamba ya zamba, ngwao kinyume ne Qur'ani, ngwao kinyume ne makalima ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Basi sho handza nirongoze mba. Ukaya masikitifu mahuu. Ukaya leo mnashioni wa université Mkomori yafanya misomo yahahe hata licence, yatsofanya manifestation waka l'école ya daraja za juu Komori, baada licence, wakana BTS, wakana doctorat. Sha wafanye manifestation harumwa ambassade ya Farantsa, ba kwadjanikwa visa. Yao masikitifu. Zidjo paro wanazioni wao wafanye manifestation ye Komori ike ntsi ya uamani, na ntsi ya maesha mema, na ntsi ya msomo wa daraja za juu, tsi mpaka rirohe, tsi mpaka ridjinwa visa dja Farantsa, sha ridjuwe rike ntsi Komori, rifanye misomo yahatru, rihundre ze daraja zahatru, rifanye hazi, rihundre maesha mema. Tsidjo paro wanazioni wa université waredjese manifestation yahawo, sha ndo harumwa ye présidence ya Komori, wende wadai ze haki zahawo za kikomori. Sha tsi ndo udjibaliya wende pvo ambassade ya Farantsa wadai visa. Tsi haki. Mnashioni Mkomori ngotabiho. Mnashioni Mkomori ngolo manani. Mnashioni Mkomori kutsundra mbendru wahala. Mnashioni Mkomori djuwa kaya si wananganyi rilo Farantsa, karitsuhula, karitsuhunwa ili msome. Karitsuhula, karitsuhunwa ili mvaye. Karitsuhula, karitsuhunwa ili myeshi. Karitsuhula, karitsuhunwa ili muhundre unono. Rimuleni ze cahier, rimuleni ze livre, rimuleni hena mba hindru yandzao, bali hata telefoni zanu, ili msome. Nge kwezi wa Komori watukufu, wadzadze watsuzi, ikao ngamremwao ne le djuwa volovolo, rambilwa ka فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Izo ndizo rambwa rambe reshelezizane. Henu siku ngaridjo pvanu rimwambiyani ukaya, narisiho ndziani, ba ngarikozao. Narisiho ndziani, ba ngamkozao. Ba itso no commentaire yatulwa pvala ni mwananyasi, mwambo pvanu ngamzinao hata ni. Hata djo uroha. Ngarizinao pvanu hata hoka hunu, rinikwe nafasi, ribulaze.